Tikulandireni programu ino ya Hit and Miss pano pakanema wa kodi. Ndipo lero muliso ndine Isaac the Duke. Mwachizolowezi timakhala kucheza ndo nyimbo siyana anthu aluso siyana kuti atiuze kuti moyo wawo ukuyenda bwanji. Komanso timakhala pali mafunso amene niyo mafuna muti afunsa kwa makanika. Ndebe timakubweretserani nkhani amene aja kuti ticheze nawo. Atifotokozera tambasule bwinobwino kodi lusolo namba bwanji nanga zikupita pati. Leronso tili mwayi kuti tiliso ndi munthu wina waluso mkhula mng'ona nkhala kale pa nkhani zojambula nyimbo ameneyu azipanga introduce yekha ali studio mwamuno. Takulandirani zikomo kwambiri. Kaya kumene mwachoka kuli bwanji? Kumene kuli bwino kwambiri. Siridziwa komwe mwachoka. Ifeso kwathu inu mwatipeza kuno ife kuno bwino kuli bwino kuno. Zikomo. Ndithu. Kaya mwina anthu amene akutionera uko sakudziwa kuti tikucheza ndi ndani mwe amangokuonani tatiuze dzina lija ndi ndani kodi? Ine ndi Steve Meleka. Steve Meleka. Ndinofatsa ato. Ndiyankhula ndimofatsa bwanji. Munangoboda choncho kapena ndi mmene ndilili. Chabwino. Ucheni Steve Meleka Evans Meleka mukunziwa oimbayo? Amene ndikunziwa ndithu. Ndi mbale wanu. Amene uja tingane kuti ndi mbale chifukwa tinangofanana maina. Maina ajanafanana koma iye uja ndi wakusalima ine ndi wakumusi kumsanje. Kumsanje. Kumsanje komwe kumsanje uko kufatima kumuona uko. Inde chabo. Kodi paja madzulo ano. Moni wa madzulo kumsanje kuti mati chani kodi mwadokerwa. Nobadira tawo lino. Wewe unapamira kwa leko. Kumeneko siti kudziwa ko makolo adachoka ko kale. Okay. Ife tabadwira muliyenda. Chabwino. Ndipo mwina musana nthawi anthu amene akutionera amafuna adziwe kuti Steve ndi ndani. Steve ndi ndani nangati amwita mu studio muno ngati ndani anthu sakudziwa ndeni mafuna kuti afotokozera anthu ndimwe ndani. Steve ndi producer wa ku M Studios. M Studios, okay? Amajambula nyimbo. Ma audios. Chabwino. Mungati ma audios usenza kuti zomvera. Zongomvera chadu osati zoni. Chabwino. Ntchito imene yojambula nyimbo munayambira kuti? Andi munayamba liti? Ntchito imene yojambula nyimbo ndikukumbukira kuti mina kanga linali 2002. Imene napezeka kuti ndi chidwi chofuna kumajambula chifukwa kuti ndimamvera nyimbo za anthu osiyana. Ndi nakhala ndi chidwi chifukwa kuti ndimamvera nyimbo zimene amajambula malemu Joseph Tembo. Okay, Joseph Tembo mavera luso wake kwambiri. Okay. Ndi bambo anga anandigulira keyboard ina yake. Imajambula ndithu maika tizi. Bambo anga anali soimba. Bambo anga sanali oimba koma anali ndi chidwi kwambiri ndi music chifukwa kuti anali abusa. God. Wa Assemblies of God. Okay. Chabwino. Ndiye akugulira ni keyboard. Keyboard ja basi ndamba kuigwira. Kina napeza kuti yamba kujambula keyboard. Ndataka kuti majambula so keyboard. Ndi namba kumaika tizida ndithu kusanja peza kuti nyimbo ija akajambula malemu Joseph Tembo inenso ndimakafasa so kunyumba kucha. Kumaba nawo anaika jani kuzaika pene panye kuimvera nyimbo ija imakha kuti zikufanana. Kena kuluso yamba kukula. Steve Meleka kumapita chitsogolo. Ndi time imene ndili kumangochi ndithu anthu anamba no kumabwera kuli studio kuti komano zofika nanga si studio tikamati studio kumakhala ma software zimene timazigwiritsa ntchito kuti tilumikize mawu ndi zida komanso munazidziwa bwanji za ma softwares chifukwa ndikuona apa simunafotokoza kuti nakalowera kalasi napanga munazidziwa bwanji zinthu zimenezi chifukwa kuti mwina ndinali ndi chidwi kwambiri. Yes. Ndayi imeneyo kunalibe kuma software. Olo ma studio akulu studio yakulu inali imodzi ndayi imene inali matimati IY. Yes. Okay. Mwene kwa manza so ma analog. IY kubalaka. Kubalaka mwakhala koso? Balaka ndiye kwathu. Nanga simu atukano ndikunsanje ndi munthu kubalaka simuone ngati mukupangira pamene. Ndanena kuti makula ndi akunsanje. Koma ine ndabadwira muliyenda. Chabwino. Atachoka kunsanje anakula malo kubalaka. Atakula malo kubalaka. Ife tabadwira kumene kuchi. Okay. Ndiye kumene mapita ku IY ucho makaphunzira aso zimezi. IY sina kaphunzire. Koma mapita makasuzumira kuti zikukhala bwanji. Sina kasuzumire so koma ndimangokhala kuti akaika nyimbo pa radio paja zimangulowa makutu mu basi zinakanga kuti zatilowa. Kwa amene mukutionera ndithu ndi program ya Hit and Miss ndipo lero tikucheza ndi producer tinero jambula nyimbo amene dzina lake ndi Steve Meleka wa ku M Studio.
ndipo ali muno kuti atiuze zambiri. Ndetu kupitirizabe kucheza naye, komano ndisanabwere mafunso otsatira bwanji tionereka izi. Tabweraso tufuna tipitirize ndithu kucheza ndi mulendo wathu amene ndi Steve Meleka, producer mwini wake wa studio JM Studio, amene ndithu akuoneka kuti ntchito yojambulayi akuitsata kwambiri. Steve, Yes. kodi iweyo chiyambire ndi ntchito yako yojambula, ndi ndani amene umati ukakhala umamusilira kunena kuti uyuyu ndiye ndi producer wabwino? Pali ma producer ambiri amene ndimasira kwambiri. Yes. Pali Lodi Piri, OBK. Yes. Pali Mponya uyu. Okay. Ndi anyamata ambiri ndi hip hop amulilongwemu kuchilimba uyu. Yes. Amanditenga mtima kwambiri. Kumagwira na ntchito bwino kwambiri. Amagwira ntchito. So iweyo mayimbidwe ako a nyimbo, majambulidwe ako akuonekabe kuti akupita patsogolo. Koma pali chinthu chimodzi chimene ndifuna kufunsa kuti nthawi nake ndinamva ngati mphekesera, kodi mphekesere akunena kuti iwe kuyamba kumene kuyimba unakampeza producer nzako kuti tatiphunzitseni za ntchito izi kenawo zoti ayiwe msiluso lako uzikalima chomoliya kapena ukambe ulimi wanthirira. Kodi nkhani imeneyi umayimva bwanji? Ndiona ndiona ndi tunkhani imeneyi ndinawuzidwa kuti adapita ndi muzikalima ntchito imeneyi. Kuteko ntchito imeneyi simkhala munthu kwambiri. Iye anaona kuti kuona nineyo munali mulimi, anandiuza kuti nditayisapo nthawi ndikapeze makasu ndiyambe kulima ndithu. Mutayimva nkhani ngati imeneyi ya ulimi munayimva bwanji poona kuti niyo zolima sizi mutiwa mwana? Inandiwawa kwambiri. Inakuwawa kwambiri. Komano ine sinafune kuti ndivomereze. Munalira kati? Sinalire. Inangondimenya bedi kwa mtima. Inamubere bwaji? Inandimenya kuti ndizikalime ndenda mene kuti dalima ndithu manja mumaso mawawa dalima maganyu mbomo mwapangaso maganyu kwambiri akapeta mwaphapo akapeta anthu amene simukudziwa kapeta mtundu wambewa ya mafuta ndithu oduyu amati akudya 4 5 akapeta ndikwauza nanga sinu ndi panopo kubala kumakhawo jatangolini sungakhale ngono usadya kapeta ya. Okay, nasiya kudya chifukwa kuuna kwa kapeta kunapezako njoka. Nambira siku mnasiya kudya mbewu. Unasiya kudya mbewu. Neno tibwerere ku zojaso ndibwerabe muzafoto chifukwa ndikuona avocado mukukasa kadovu pang'ono. It's okay zimachidikwa ndikamubusa nzako zakudya zapantima zakhala chocho. Neno uyu amene akuza kuti muyambe ulimi wanthirira adakalipo ali moyo mmakumana kwa basi timachezazo kwambiri. Pano pa ku studio kwanu mungane kuti mwajambo loyimba ake ati ndi ati? Ine padakalipa ndimbalipira kuwawerenga oimba amene ndacha. Mori mwajambo labiro chu? Ambiri kwa basi. Ineso ningodzulula ndekha pano kunena kuti nyimbo zanga zija amajambula ndi bwana amenewa bwana Steve Meleka nanga simachita manyazi. Ine ndazulula ndekha kuti ndaonadi ndiwoti ndabisadire tangotchula ndiso ena amene mwajambulapo kuti amene akutionera pano ambe kuti mwagwira ntchito nduyu kuti ndajambulapo Hallelujah Bandi. Okay. Bosu Bili. Okay. King James Piri. Ku gospel kumene ku. Okay. Kamwendo. Alright. Ndiwimba ina mbili. Ina Falesi Manganda. Mwajambulosea kwa basi. Zikomo kwambiri. Ndi inuyo mukuona ngati majambulidwe anu phindu mukuliona majambulidwe kunkhani ya majambulidwe phindu mukuliona kapena mukuona benga kuti izinto zikulimba ndimene maganizira kuti field imene izikakhala choncho? Padakalipa no zinthu zake zikumalimbabe. Okay. Zikulimba bwanji? Kumbali ya financially zikumavuta choti oimba ambiri nziko muno ndi kufotokoze mwachilonga mwambira kuvutika. Ndolira kwambiri. Osadiso kunena mopyatira kwa anthu ochepekedwa. Yatha kubwera ku studio kuja akutapisa akupasa tanyamula ndi 2000 mukati kutapisa amafuna kujambula nyimbo mwamponda tirekese nyimbo ni 50,000 ndi kutapereka 10,000 kena kwabida ya mkanga dia kena ko patagwira neso ngateniko ndeni umalandira so nyenyeta kena tandibasa ni ndikangoyemvera inu tukuti tukuonera atu kanema wa kodi mu program ija imene mmayikonda kwani ya hit and miss
lero tiyesa ndi Steve Meleka amene akundipasa pwede musone pwedere akunena kuti anthu mabwera mwapereke onyenyeka kena mupemphaso kuti ndikayimvere nyimbo ija ngapere instrumento. Steve, Yes. tasankha nyimbo imodzi imene unajambula tionere apa kena tibwereso komalisa titseke. Ineyo ndi ngosankha nyimbo yanu ndi ya malere. Malere. Imanditumikira kumbali zina. Yojambula nokha jema kutumikira niso. Kwa basi. Yankhulani. Ndikuti pali nyimbo zina matuka ijambula mazaona kuti mulika kutenga ata mu nyimbo. Amen. Kukamba so mbali zina za moyo wako chani basi. Ndishike kai malere. Koma ndi nyimbo zambiri zimene ndajambula zimene ndimazikona. Zikomo kwambiri. Tatiri tonene nyimbo ya Isaac the Duke Malere. Kumene kwa kunayi kuimba kwa Isaac the Duke akuti malere kumene so kunali kusankha kwa Steve Meleka amene ndi producer wamkulu. Nkhani imene ngamba pano tupitiriza program yathu timakamba nkhani yakuti oimba amabwera ku studio ngati peya za nzeru. Ano mukamamulandira mapkhamu mulandira za nzeru ndira oimba ochuka wamkulu. Koneko izi amakhala upanga ndi oimba ochuka kulakulu. Kuimbira phone ndipase tsiku. Inu mumpasa tsiku. Nimpasa tsiku. Yes. Watulukira. Amenya pemphero lake. Isanambe session. Sana lipira. Nyimbo yanga ikuenda chonchi. Ndi basi tiyamba kugogoda zinthu zije kina apo chitiri. Kodi si uko. Wiki kodi ulibe nkhuku. Tiyamba ni nkhuku ali nyimbo waika voice wamaliza. Atsogolera. Ndinango mwati amemba nkhuku munyimbo wo. Kana bwera tiyamba nditamba. Iyo ndi producer muntu akufuna artist client wangu. Tenga mwana mulitambala. Ndati yalimu. Iyamba nditambala taika nditambala. Yes. Kuiga tambala. Kwekiriri. Yes. Tambala walira. Ndajambula nyimbo yata. Yes. Kena kabwanja papa ndisazike ndizipita. Uli pampamba. Ine ndati pampamba bwana. Udapo mukulowa 5000. Nyimbo ya 50,000. Nyimbo ya 50,000. Iye akupereka 5,000. Ndio kumada mwina hii ndiye ndio mwera madzi ina yapereka after 4 hours. Ndigaira. Yes. Upopanda siyodulira. Ndio kusenza kuti mene mukambira muti oimba ambiri akabwera amakhala nditu akubwera ndi ndalama zonyenyeka zochititsa manyazi kuzichula olo mwana kumuza mpaka natuka thukuta. Inde mwana kutuka thukuta nditu. Maperekedwa ndalama sakhala bwino. Kwambiri. Mukuzimva atu oimba akulu inu kumene muliko. Apa Steve producer akuyankhula malo producer zake noti timabwera ku studio kudzajambulitsa koma tilibe ndalama zokwanira. Iwo waso ndi anthu akufunika ndi thandizo. Mukapasa ndalama ndithu amakajambula nyimbo ija yabwino yandi kutenga kuti munapanga support. Steve, yes. Ndikupita kumapeto. Mwina mawu ako amene umafuna ndithu utsendere apapa kwa oimba amene abwera ku studio. Fika kumabwera oimba ena okuti mwina ndokanikiratu zoimba zali nazo kutali. Oli olokupasa mona mkhodalo akalofukiyo. Kodi zimenezi mumazokonza bwanji? Ine kufotokoza kwanga ndikene kuti anthu amene akuti sunga ndi anthu amene omukwanena kuti aufukiwa. Anthu amene amakhala kuti akapanga chiganizo kuti ndipite ku studio. Amakhala akonzekiratu china chilichonse. Ndalama. Yokuguliraso zakudyaso. Kuli kubwera studio kugula zakudyaso kuno bwino. Kugula zakudya ena kukwesa tumbala mpunga. Yes. A producer ine kuti ndimafuna nditayimba nditu koma ndivuta koma muyesese mundithandize. Ndeti timakhala nawo pansi kuwathandiza kuteli pakavuta pena tiauza nyamata kuti tamulowerani pamenepa. Okay. Zichiteko ngati zakuno bwino. Chabwino. Ndikupatsani mpaka okuti mundiuze mawu nomaliza. Kwa panthani mafuna ndikufunsa mafunso awo. Muli babanja? Ndili babanja. Muli ndi ana? Mumasuda jambo? Muna mabomo? Ndinu oyenda enda? Mumakonda kugwira? Zini mabya ni mambo sanga ndali. Munalandira Yesu? Kwambiri. Liti? Kodi 2000. Kati osati 2000. Ma 1990 jaku takati mwandira kambiri. Nemene makala misungano kwathu. Kwakwera Musa wakati amene sanandire Yesu. Mwamuna Yesu kambiri. Steve, nawe yachita njiro. Tatsasigadi kuti anthu atotolandira Yesu kangakoja akuti ine nditokoze kwambiri chifukwa chondiyitana kuno ku Kodi studio
kuti zapange ma interview. Ambuye akudaliseni komanso inu nonse amene mukuonera, ambuye akudaliseni ndithu. Zikomo kwambiri. Inenso ndikatero nditsamuke nditsanzike kunena kuti tidzakumanenso sabata yamawa pamene tabwerenso ndi programu ina mbambande ya hit and miss pakanema uno wa kodi. Ine Isaac the Duke ndapita ndikuti bye.